Also mir als csv zefridden, dat de Minister mol och selwer agesäit, dat nach eng ganz Partie awer Problemer gëtt um Terrain. Et gi jo och nach awer vill Clienten, déi sech beschwéieren, déi zum Beispill ons gesot hunn, dat se vill ze vill laang musse waarden, bis se iwwerhaapt mol mam Telefon unee komme fir e Bus ze bestellen, dat se vill ze vill laang mussen och waarden, fir iwwerhaapt de Bus, dat de Bus eben ukënnt, dat se net méi begleet ginn och mol fir bis eraus oder fir eran. Oder zum Beispill sinn d'Clienten aus dem Süden, déi hu misse waarden op en Bus, deen aus dem Norde komm ass, fir se sichen ze kommen. Bon, wann eng Reform ëmgesat gëtt, ass et kloer, dat ëmmer nach mussen Nobesserunge kommen. Mee déi mussen awer kommen. Firwat? Well Hei schwätze mer vun onse Matmënschen, déi jo souwisou an hirem Alldag duerch hir Behënnerung an hirer Fräiheet fir sech ze beweegen ageschränkt sinn. An dowéinst ass et dee Service, deen si soll vun A op B bréngen, dee muss wierklech zu honnertprozenteg klappen. Dat muss och gemaach ginn, déi Verbesserungen an Zesummenaarbecht mat den Associatioune vun deene Behënnerten an och mat de Busservicer. A wann déi all Saachen alleguerte bis ëmgesat ginn, da wäert dat och besser klappen. Mir bleiwe jiddefalls als csv hannendrun a wäerten no enker 6 Méint dann enker erëm e Bilan froen, ob dann elo déi Reforme gemaach gi sinn, domat et och honnertprozenteg e fiabele Service gëtt.